Pierdala skrzynki, widziałeś? Co? Z Draco. Tak, słucham. Uprzedzasz? Ja pierdolę, ale kurwa. No, do Kasi jadę z kosiarką, a co? Makaron z jajkiem. Ty kurwa się odwraca. No dobra. A ja kameruję. Dobra, już. Nakręcasz się? Dobra, Wojtek, teraz, ej! Szczepan zarabia, ma kamerę, filmuje ciągnik i jego kółeczka. Szczepański jest. Szczepan. Proszę tak. państwa, to był Szczepański, kurwa. To był Szczepan i jego traktor nowoczesny, klas. Kurwa, nie się cieszę, że